«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Качество. Сифат. Качество помощи. Ярҙам итеү сифаты. Качество помощи. Ярҙам итеү сифаты. Учелинцы пожаловались президенту на качество медицинской помощи. Учалылар президентҡа медицина ярҙамының сифаты түбән булыуын әйткән. Учелинцы пожаловались президенту на качество медицинской помощи. Учалылар президентҡа медицина ярҙамының сифаты түбән булыуын әйткән. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».